Fáilte go dtí cnús lá eolaíocht SSM 90. Is é seo an taifeadar fhí sin de lán dara ábhar. Is é téirmeán lééis sin ná an eola a daingeanú. Bhí oring é taifeadar an gcaoi seo de bharr ar na srianta chuirg an áit le cuireadh gcoinne an pandemic COVID-19. Bhí sé doíonnta againn an ceardan seo thuairt a bhúntóirí san slí ina raibh sé ar dús mar cheardan bheo. Cé gur le bheith haghaidh idirghníomh beo in ngrúpaí a dara éad an cíardúir, rinne míad ar seach níl ar geardan ag imead sa slí gur féidir le múntóirí fós tarafa a bhaint as a bheith ag plé ó chian lena bhuine ann. Tá an sreab briste síos ina ceithre Seisiún. Is féidir féachant ar aine éonar ach le haghaidh leanúnachas agus gan tac leis an lámhí an irig, molta gur féachtar ar de réir ord. Is iad sin seisiúna héin, forbairt scilleanna a isrú, seisiúna 2 pleanáil, seisiúna 3 scoláirí a bhogadh chun cinn, seisiúna 4 forbairt chun ceapanna a isrú. Cén an fís an ó thús go deireadh le haghaidh gach seisiún, agus is féidir é a stop ag amar be, chun dul siar ar, nó abhraithe nuaí ana bhir. Tá ócádaí ára ann, nuair a bholadh míad an taifead a stoppa, le tuairt faoin éispeiris fáilme, agus ansin é áthasú arís. Cuireann an údad nuair is gá é sin a dhéanamh, agus cíigh na deilmhí níos stad agus casar an sleamh ann. Is féidir le múntóirí tuairt faoin achtam seo ina éonar, agus cinnte go mbeadh roinnt na gníomhaíochtaí níos saibhre dá mbeadh ag obair go chóir le do chuid cóglachaí, faoi mar a tharla le ling na ceardanan. Agus é sin ar iontain againn, thug míad ar a gun na múntóirí a thabhairt gút ó go leor suíomh na cnúsach a thug míad cuairtear a ritheann tíre in irig. Chun é sin a chur ar fáil ar ritheann láthóireach, cíigh tú sleamhnáin chlárdóibh a thabhairigh blas éigean dod a roinnt na córátaí a tharla agus an taisolalas a fuarthadh ó bhúntóirí. Sa le dosóid tá roinnt pointí tíos nó fódóireacht a chóral lú. Oscail an lárán a héanais an fís an seo. Fáilte é le taobh an fís an a bhfuil tú féachant ar suíomh idirlín an JCT. Is féidir féachant ar líne nó é íoslódáil agus é frintáil ó www.jct.ie, Science, CPD workshops, 2019 an 2020. Dar nó má bhíonn spás i testáil le haghaidh nótaí garbh, bhfuilíonn dot páipéir agus peann na coimeáda de héamhar de bhínse. Beidh peann aibhise bandarach agus glasút comá. Sin má bhfuil siad agat. Nó dá ceann go bhfuil dá difriúil acu. Is féidir léithreoir cód QR úsáid chun teachtar ábhar ar ritheann lé nuair a chéann tú cód QR an scáilán nó sa lárán. Muna bhfuil ceann agat ar do gcatháin, b'fhéidir gur fiú ceann íoslódáil anois, bíonn siad saor an eisce de an ná. I ritheann seisiún seo cloisir tú gcathanna múntóirí. Dar nó tá na múntóirí seo I múna trí bhean an bhíorla agus tá an taifead an sin dar nó trí bhean an bhíorla comá. Mar is óilribh tá eolaíocht na seaisrósaí tar éis teacht trí timtríal iomlán amháin. Ba chros fála méid a bhúntóirí agus iad chur an sonraíocht seo gníomh I gcuideachta a ranna eolaíochta. Thanig na scoláirí ar an tros an éanachling agus bhún siad a lán doing faoin próisis a bhaineann le bheith I do eolaí. Fáil bríocht na intíní fáilme tríd an easolalas digiteach agus tríd na chórátaí a chur san áireamh a bhí againn le múntóirí ag cnús léanta an irig. Seo léargas Steve de roinnt an easolalas sin. Dír múntóirí níos mó am a bheith acu chun pleanáil le cóglachaí. Nach mbíonn íosaigh scoláirí chun is taighde dhéanamh. Go mbíonn cabhró scoláirí chun ábhar taighde aimsiú. Go mbíonn le múntóirí fágail le rud ag an crancréit. Agus le líon dóibh a bheith ag plé sin uile go mbeadh siad fós ag cur lena duiscint ar na doirí fáilme. Agus tú ag dul tríd an lá feicfid tú gur thugmid faoin na téirmí seo chun freagart a gun na múntóirí a fuairmid le cúpla bliain anuas. Tugaim coradach anois intíní fáilme an lae a léamh. An céad ceann, tuiscin níos fearr a bheith againn ar an próisis chun ar chuid scoláirí a orbairt mar eolathe. An dara ceann, léir tuiscint a bheith againn ar luacht an cleachtas comhaibrithe nó an obair chóir atá sa rainn féin. Tá mé chun an céad ceann a isrú anois. Tá mé chun anú chun dhéanamh ar chuid smaointeoireacht ar an gcéal atá againn ar an focail próisis agus eolathe
agus inúcha le a dhéanamh an bróiséis ina fáimhríon na scolára mar eolaí. Cad éon céad a hagann de intin nuair a chuoiníonn tú ar an bhocail próiséis. Is féidir stop an searf ag cúig nó méid agus do nótaí úsáid le do smaointe scríb síos. Nuair a bheith tú réig chur a siúla ríise. Seo dúirt roinnt na focail ré le múntóirí san snómú in Uirigh. Dúirt múntóirí mar le próiséis go rud a tharlaíonn chéim ar chéim, nó díog ar níig, mar seicibh, go leanúnach, go mbíonn shrá a gceist, go mór oibre é agus go rud atá annach chabhraíonn le forbairt. Díofar míid freisin de bhúntóirí cad éon céad rud a hagann de ceann nuair a smaoiníonn siad ar an bhocail eolaí, agus seo roinnt na freagraí a thug siad doing. Duine a bhíonn ag breanú, ag cuardach fianaise, ag inúcha, ag déanamh taide, agus ag obair go cóir le foireann. Tá mé chun cuairteoirt ar trí scoil éagsúla ar fud na tíre le feiceáil chun is a phléigh siad le toirí fálaime ar le mar chuid de éanam fálaime ina scoil. Rachimid go gach scoil uí féin agus ag tuairt faoin toradh fálaime seo. Uaireanta, iarmid orta páirteach lecha ann mar scolára, agus uaireanta mar bhúntar. Seasan an mála dromad an scolára, agus an téir an chlár bán mar an bhúntar. Rachimid inis chuig scoil a héan, agus éistimid glynn bhfuil a rá ag an múntar faoin na chóthés. So we included this learning outcome with first years after October midterm. We don't do all of it here, just the research bit. We'll come back to the rest of it when we do a unit around electricity in third year. This is their first time doing research, but we have been introducing reading strategies to help them read text. We looked at the primary curriculum, found out that they do loads of work on renewable and non-renewable sources of energy in primary schools, so we do try to tap into that. This learning outcome is part of a unit which includes Chemical World 1 and some of Earth and Space 5. So anas go mac mit saléir na príomhpointíonn seo arís ná seán ciadúir don na scoláirí do ling lech le taide. Dar nó bhí si ling lech leis an toradh fálaime sa céadbhliain, díreach in iad brise meán téirme. Inis tá scoil ag úsáid stratéisí léarthóireacht le muintear an céadbhliana, agus tá buid chun é seo ag ciara ar bail. Tu go míid curad do inis páirteach lecha in eispéiris fálaime amháin ón scoil seo, a bhí mar mír san éanad fálaime seo. Dúsáid scoláirí stratéisí léarthóireacht chun cabhra leo agus iad ag plé le téacs eolaíochta. Fiacaimid chun is a d'oibrigh sé sin amach. Is féidir na stratéisí léarthóireacht áil ar leathanach a feitheadh iad a leabharán, túir faoin airm na tidal. Sa cá seo de bhár gur eispéiris fálaime ar líne é agus go bhfuil tú ag obair iad a éonar, mulaimid do tríal a bhaint as an stratéis léarthóireacht fócusa, nó an ceann léirigh de thuiscint. Nuair a bhíonn tú ag obair go cóir le de cóglachaí ar eisir scoil, is fiú blast an dá stratéis eile a shrial. Feadh an talt atá ag dul leis an stratéis meatrála sa leabharán, fáigtear iad sin ó leathanach dó go naoi, agus léige ag úsáid na stratéisí a chéan leis an ail sin. Is féidir an fís anna stoppa dar nó agus nuair atá tú ré é a chur a siúl arís. Is féidir le leis an bilóg a líon amach do scoil a héan ar leathanach 10 a héanaíoch den leabharán. Tóg nómad chun smaoineamh bhfuil éon ceiste agat faoin na stratéisí léarthóireacht a d'úsáid tú, nó éon smaointe atá agat le an úsáid. Is féidir an chur a láthair a stoppa agus a achasú arís má scá. Bhfuil bhúntóirí a lán smaointe gur stratéisí fálaime úsáid, agus é sé seo blas a beag dibh seo óna léanta cnúsaigh. Déadfaí stratéisí léarthóireacht úsáid chun túirt faoi taide, chun alt a bheas, chun cabhrú le haghaidh ábhar spreagtha aimsiú, agus forbairt a gcóir taide agus le tuiscint a chinn-tú. Sa scoil seo, dá scoláirí ag an fhís agus an céim ina bhfuil siad, tá siad ag fánam chun is taide dhéanamh. Le ling na gníomhaíochtaí seo, beidh an focail brádáil a thabhairt isteach ag an múntóir. Is féidir leis an múntóir agus leis na scoláirí inis na critar ratha a chógáil
chun brádáil a hacant. Cad é mé feag súil leis mar bhúntóir a thugad chun cín ina le héad liste óna scoláirí tar éis dó bheith pléile gníomhaíocht mar sin. Dar nó stop an chur a láthair arís, braic síos roinnt ina crithre ratha sin, agus nuair a bhíonn tú ré, is féile é a chur a siúil arís. Seo roinnt ina crithre ratha a tháinig múntóirí níos le brádáil a hacant. Cur tagartaí leis. Cur de focail héananig iad. Cur isteach córa áiritil agus tagart ón átar tháinig sé uig. Mínig de taide de gcuine éigean eile. Tuair míid cuairt in éis ar scoile dó. So this year we engaged with this learning outcome with the second years in September. You see, back at the end of last year it came to light that there was an intention to build a wind farm here locally. There was a lot of opposition, some of which we felt was misguided. We usually start second year with Biological World 6. So in the local papers over the summer there were a number of articles published about noise pollution. We decided that after covering human health and nutrition, we would open a discussion on whether human health is affected by other environmental issues such as noise. This would get us into Earth and Space 6. As the students have already engaged in research in first years and learned how to search for information and how to reference, and that we want to focus on evaluating sources as in Nature of Science 6. Then they may be able to have an informed debate about the wind farm and the stuff in the media. Chun achimre a dhéanamh ar a méid atá ráite. Sa scoil seo, cúig siad an gleic leis an tarafáilme le muintir an dara bhliana. Cúig siad an gleic le dambe Eolaíocht sé, agus rinne siad mesanú ar an slí ina déan rán is slí bethe bhaim ar sláinte an duine. An ciad fócus fáilme bhí na scoláirí ná mesanú a dhéanamh ar forlín prótín a íon goáil. Agus an sin rinne siad mesanú an nach tuncar ag tordan ar sláinte an duine. Go háirithe tordan ó muinte gaotha. Dar nó thug sé sin na scoláirí isteach go tarafáilme sé sa domhan agus spás. Mar a eicin tú, rinne siad taide sa cléad bliain, ach dar nó an fócus a dara bliain ná mesanú. Agus faoin si á bheasacá, chur a ceistar bhúntóirí cad a chreid siad a bheith ar an liste crithre ratha lena haid sin. Cad a bheith feag súil leis mar bhúntóir a thugad chun cín le héad liste óna scoláirí tar éis dó bheith ag pléile gníomhaíocht mar sin. Stop an chur a láthair agus scrí síos roinnt ina crithre ratha sin, nuair a bheith tú réig a raig leat arís. Seo roinnt ina crithre ratha a tháinig múntóirí níos leis chun faointí a bheas. Seiceáil cé có intíofa agus atá an túidir. An bhfuil an píosa taide sús chun dáta. Cé có iarúnachas atá an taide don ceist taide. Cé có intíofa agus atá na faointí, agus a bhfuil cléanas an faointí a úsáideach. Seo ling isteach go scoile dóin is. Is féidir leat a bheith do múntar go fólín. Ní gádach an gníomhaíocht a dhéanamh ach léig síos tríthe le fáil amach cad a bhí ag gceist le, agus chunas a rinne an múntóir scafailare. Tá siad le fáil ar leanach go 2 agus a 3 go leabhran. Feiceadh tú tagart freisin de siomh Google. Ba bhailín go úsáid fud a go háin nó faras eile chun flicáil isteach sa siomh sin agus clicáil trí go díire go bheiceadh tú cattá air. Tar éis do é sin dhéanamh, déad fa macfanamh ar na ceisna dheoltú ag bun an lehanach. Is féidir an fís an na stoppar feadh cúpla nómaid le tuairt faoin na ceistena sin, agus é a chur a siúil arís nuair a bheith tú ré. Ar an gnúsla, rinne múntóirí pléir úsáid na siomh na Google agus ar na gníomhaíocht a rinne na scoláirí. Seo blaise beag de roinnt na córátaí a tharla. I dtaca le taide. Is féidir le gachrod a lasreacht ar scoláirí má tugtar an numracha faointe dóibh. Bhí an siomh Google mar a bheith spás ábháilte dóibh a bhí ar nós an idirlín. Dar nó, is é an buntáiste buine leis an múntóir a bheith úsáid an siomh Google go ligead siad an múntóir na faointí atá le úsáid a ránú agus faointí a ránú ó líon thuaireanta tapacha. Thug an plean gníomh deiste na scoláirí únéireacht a ghlacha ar a chuid oibre. Rinneadh an saobh go héasca ag úsáid siomh na Google. Nuair bhaint ag forbairt scoileathirí mar taideathirí is filead rialú a dhéanamh ar cad a chuirtear suas. Tá na treoracha ar an cuí chun siomh Google a thocrú le fáil ar leanach a bheith héan de do leabhran. Ítrigh súil gan infa é, ach seans gur bhaile roinnt a bibh tríle bhaint as.
Dóibh siúd is scoil na mhínig obair ar ardán difriúil. Deitfa úsáid a bhaint as múnót, Padlet, nó chlárflógraí eile ar líne le ligean do scoláirí teachtar taide san éon spás amháin. Tá mé chun cuairtain is a thuirt ar scoile 3. Earth and Space 6. Well, remember when the climate strike happened this year? Our students were very invested in it, but the Green School Committee second year reps suggested that there was a need for positive action as well as strike, and they decided to push for a more sustainable use of energy in the school. We thought in this context that it might be nice for second years to carry out some research to put on display around the school to help raise awareness around the area. It fitted nicely for us as the second years had engaged with research and other learning outcomes, but actually had not much experience of coming up with their own research question. We also need to think about Nature of Science 7, so we can explore this in light of the varied audience that will see work on display in school. Ag dul siar na bríomhpointí. Arís is muintir darbhíon atá gceist. Ceiste go móribh, a raibh buint múna bheag ag scoláirí búr scoilsa le na stailceanna éráide níos luha sa bhliain. Sa scoil seo, de bhar sim na scoláiris na stailceanna éráid, cúis na nglec le tarafálma dawn agus spás ihre sé. Bhí túr amach na scoláirí chun is taide dhéanamh, ach ní raibh mór an chur amach acu chun is ceist taide a forbairt, agus bé seo an fócas a bhí acu an uair seo. Mar chuid den éanaid seo, agus sular thug na scoláirí faoin éispeir fáilme bhí taide dianta acu iad féin ar faointí difriúil foiinemh, agus chuir siad an taide go léir ar siomh Google a crothaigh an bhúntóir. Bhís ag lé le go leor faointí difriúil féine se. Tu go míid cuireadh inis taicling isteach sa scoil seo, agus déanann tú inúcha roinnta na faointí a úsáideach. Ba bhailing go dúrfa strachaíochant ar leanach cairde chuid a héin agus tú de bhúntóir. Agus an sin dul go ceann an gníomhíochtaí ar leanach a cúideag chuid a dó agus tú de scoláir an tam sin. I chuid a dó is féidir roinnt ama caithfh ag obair ar ceist taide ag úsáid na scafalda a thugtar. Nuair a bheits tú ré le de ceist taide, díníochtaí a chur tríd an sró ceart ceisteanna ar leanach a séideag. Is féidir an cholar láthair stoppa chun é sin dhéanamh agus é a chur asúla arís nuair a bheith tú ré. Ar an gús lá, hanig múntóirí níos le critar rathair chun ceist má taide a cuma. Cad a bheith feadh súil leis mar bhúntóir? Cad a thugad chun cíine le héad de lista ón na scoláirí tar éis dó a bheith ag plé le gníomhíocht mar sin. Stop an chur a láthair arís agus scrí síos roinnta na crutha ratha seo. Chur asúla arís é nuair a bheith tú ré. Seo roinnta na crutha ratha a hanig múntóirí níos chun ceist má taide a chuma. Díníocht i cinnte go bhfuil an ceist cóirma, agus go féidir taide dhéanamh éirí ó níos mó na dearca amháin. Tá an de ólaíocht tábhachtach mar gur ceist taide í an ceist a chuirtar, seachas ceist cuardach. Ní mór an ceist a bheith ís iarúnach, agus go gurfaí san áireamh cén cumas cognaíoch agus cén tólas ólaíochta atá an scoláire. Agus an bhfuil go leor fianis ar fáil chun taide dhéanamh ar an gceist agus an féidir an taide dhéanamh san achar am a thugtar. Mar sin, tá méid tréisfíochant ar scoilna difriúla, agus thug méid faoi gnéithe éagsúla taide agus le scoláirí difriúla. Níor thug siad féin ábhar go léir ag aon am amháin, agus cúis siad an nglec leis na toirí fáilme ar bailí difriúla. Féach go mbeadh inis ar na pleanála bhí taobh fíor de crothú na éispéiris fáilme seo. Tá minic iarart inis na cáipéisí pleanála a thógáil ón dá scoil. Bheochtaíad ar leanach seachtaíoch agus an néideoch de lárán. Ránig scoile héan agus scoile dó, nó dar nó, cébé meascán de scoilna is fearr leat héin. Ní mór ard a dhéarú amháin ag an príomh fálam. Buin úsáideas an peann aibhise bandarach chun fáilme tá mar a gcéanna a aibhsiú ó scoil go scoil, agus an ceann glas leis an fáilme tá difriúil i ngach scoile aibhsiú. Agus tú ag obair ar seo, smuoine go héin, cad tá mar a gcéanna. Cad tá difriúil, agus cén fág go bhfuil sé difriúil. Is féidir leat an chur a láthair a stoppa inis ar feadh cúpla nóiméad le tuairt faoi seo, agus é chur asúil arís nuair a bheith tú ré. An sin, féachar na seiceanna an measana cóanta, cad a thugann tú faoi dara, agus cad faoi nádar na hólaíochta. Seo roinnta na cosúlaíochtaí agus na difríochtaí a dtaitheann múntóirí na léitheanta conúsaigh an uirigh.
Bhí an pleanal den ólas mar an ggéala ngach ceann na trí capéisí pleanal, ach bhí an pleanal a ggur forbar scileanna difriúil, agus bhí na difríochtaí brathanna scileanna a roinnig na scoilna áirithe díriúara. Bhí na cosúlachtaí agus na difríochtaí sin le feiceáil sna seiceanna measanna comhaonta a dtacail sin chuí ar pleanálach don measanú. Mar sin, smaoinóid ar chúpla ceist. Smaoinigh ar feadh nómad an inithe seo. Cábhfuil de chuid fálamóirí maidir le forbairt a chuid scilleanna. Cén taithí a bhí acu roimhe seo? Cén fianaise a thuair siad dá chuid fálama sa réimse seo? Agus conas is féidir líon pleanal chun ar chuid fálama a thuairt chun céin. Feicimid go ndéanann gach scoil pleanal dá chuid fálamóirí ar bonn difriúil. Maidir le forbairt a chuid scilleanna, beidh scoláirí i scoilna éagsúla ag stád éagsúil agus leanfaidh siad slite éagsúla ina neistar. Ach, críochnaíodh siad ar deireadh in áit commónta mar haghdóirí. Le imeacht aimsire, fálamóidh scoláirí chunas taighde dhéanamh, agus tuairistigh é sin go léir le chéile agus cabhraíonn seiceála measanna comhaonta atá bunaithe ar crite ar ratha leis an próisis sin. An mbeidh siad ina taighdeoirí críochna faoi deireadh bliana trí. Ní bheidh, ach beidh deisfeite acu páirt a ghlacha sa phróisis. Mar sin, conas is féidir leis an creat na sreatha seoisirií cabhrú le scoláirí ón déobh sin. Tugann an creat struchtúr trína ndéanamid ar scoláirí rón fórtnach san fálam. Nuair a lútar solúpach sa creat, choirmíocht idir ólas agus scilleanna agus comhaidh brú is ag seo an cuma bhíonn aire. Tugtar níos mó solúpach do scoilna chlár a dhearra a iarrainn de riachtanas a chuid scoláirí sa sreath seoisreach agus do cótéacs na scoile. Tuair for deisna fálama do scoláirí a aimsíocht choirmíocht idir ólas ábhar ólam agus réimse leathan scilleanna arbairt. Anítar tácht an obair chóir idir múntóirí chun ballólas a chur faoina tuiscint ar thagaisc, fálam agus measanú agus faoina gleachtas sa seomar-ranga. Gur míle magad as éisteacht. Is é sin dearg seisiún na héin, forbairt scilleanna éasrú. Bhí mar an bhfuil muid ag tús an seisiún, is fearr a bríonn na seisiún má dintriad ceann in ige chéile. Mar sin tugam curadait tuairt faoi seisiún an dóinis, pleanal, nuair a bhicú ré. Is dit seo ar sonraí teangamhála, agus an tháinig le gilcaireacht Twitter atá againn comá.